this session we will continue on uh, 5.2 Ziegler-Nichols rules for tuning of PID controller. But specifically for this session we will be uh, discussing on example 8-1 eh, dalam Ogata. So we will be discussing based on this example which is the example how we can use MATLAB eh, to uh, to fine tune the PID controller. Okay? So, given in this example, we have this sort of uh, control system. We have the ID controller, which that uh, with the transfer function uh, G C function of s G G C S, eh? gc G C S, and the plant here, which is uh, represented by one over s s plus one s plus five. This is the plant, and this plant clearly is the uh, Yang 1 s, eh? jenis yang ada one over s, jenis yang ada integrating factor atau first order lah, okay? So clearly this the first order type, and then of course if you find the plan that is the first order type, what you need to do is to follow the second rule lah, eh? uh, second method of the Ziegler Nichols rule, okay? So we should start ah eh? when we we are given this sort of a uh, question with the PID controller and the plant here what we should do is to determine normally what we are required to do is to determine the uh, gains ataupun punya parameters of the PID controller the appropriate value of KP TI and TD to get the response desired so in this case yeah, In this case as as the question, as per the question determine kp ti and td determine kp ti and td for this pid controller transfer function ini ada kp ti and td so determine all of these parameters then obtain unit step response curve and check If the design system exhibits approximately 25% maximum maximum overshoot do the fine tuning to the desired spec if maximum overshoot exceed 40% dia punya spec tu dia nak maximum overshoot tu dalam 25% sahaja uh, maximum overshoot tu maksudnya daripada set point ni yang overshoot lah bukan undershoot eh. yang overshoot kita kira dekat peak dia sehinggalah ke set point itu ok so kalau ma macam ni dia tak ada overshoot eh. yang bawah ni kan dia tak ada overshoot yang ni ada maximum overshoot but quite osculatory uh, yang ni ada maximum overshoot yang ni ada maximum overshoot dia naik then you have to measure this and to make sure it is within the spec it must be approximately 25%. Maknanya kalau set point ni 1, 1.25 lah. Okay, dia naik sampai 1.25 dan dia turun. So, uh, when you do Ziegler-Nichols, then you find the first combination of the KPTI and TD tadi. And when you test it in MATLAB, okay, plot it in MATLAB, Normally, what you get is not the the, the will not be the exactly what needed by the uh, the the specification. So yeah, yeah, you are dapat uh, more than forty percent lah. Okay, as per this example. So the solution what you need to start is to uh, have a look. The plant dulu. Huh? Tengok the plant ni. We have the plant of. Uh, the transfer function of the plant is 1 over S. S plus 1. S plus 5. Okay. So, clearly for this plant. It has the integrator. 1 over S. Ada huh? uh, 1 over S. So, if it has the integrator. Meaning that. Uh, what you need to do is. Bukan proportional saja. Kalau proportional saja Tak ada masalah. Boleh follow the first first method. But this is. For this plant, it has the integrator 1 over s, so that what we should do is to follow the rule, the second method of the uh, ZN rules, alright. So we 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 will follow the second method of ZN rules. Basically, uh, first thing first, we set ti bukan t ya, eh? jangan sebut t. This is tau, eh? tau i, which is the uh, integrator integral time ini, we set it at infinity. And also the derivative time to zero. Okay, derivative time to zero. Integral time to infinity so that so that for this particular transfer function for the PID controller, bila kita set je yang ni jadi infinity, kita set je yang ni jadi kosong, maksudnya kita kosongkan yang ni. Kosongkan yang ni. Yang tinggal adalah KP saja. Yang tinggal adalah KP saja ya. Alright. So yang tinggal adalah KP saja. So that that is why if you can have a look at this uh uh saya redraw this uh, control system block diagram ini dengan PID represented by KP saja. Because kita zerokan yang tadi. Kita dah uh, PID ni tinggal KP saja. And then what we do is to convert. Huh? To convert this to a single block. ah huh? To a single block transfer function. Dia jadi macam yang bawah ni lah. Dia jadi satu single block macam ni. Okay. But still the feedback lah. The feedback system. Nampak lah. Still the feedback system. So kita. Solvekan for the. For the two blocks here. For the two blocks KP and the plant. The PID block and the plant block ni. Kita solvekan dia punya transfer function. Uh, sorry. Uh, actually we have convert this. From this closed loop transfer function. Open loop transfer function. This is supposed to be the transfer function which has the CS at the output and uh, RS at the input. Macam ni. Ah ini transfer function yang combine kedua-dua sekali lah uh, controller dengan plan Eh. So kita dapat ni. Then we can uh, from this transfer function actually uh, the the denominator here. denominator here is the characteristic equation uh, that is the characteristic equation so basically from that characteristic equation we can further uh, from that characteristic equation we can use that characteristic equation to determine what is the suitable value of kp that makes the system marginally stable so sebenarnya ni dalam dalam case stability ni sudah pun didiscuss dalam raw stability criteria nah maksudnya dalam uh, buku dof topik ada satu topik berkenaan dengan stability tapi kita tak cover dalam Uh, kita punya topik untuk course ni sebab kita tak cover semua lah. Kalau kita cover semua, uh, tiga semester pun tak habis. Okay? So, yang rough stability criteria ni sebenarnya ada satu kaedah lah dia tunjukkan macam mana kita nak uh, dapatkan value KP ni, uh, value gain ini supaya kita dapat uh, kita punya response itu stable. Uh, response itu stable lah. Okay. Kita dapat uh, system with marginally stable. So that sustained oscillation occurs. Maksudnya, uh, kita dapat stable system. Then, bila kita dapatkan response dia, dia respon dia macam ni. So that kita boleh uh, determine dia punya... yang ni lah. Okay. Itu maksud dia. So, rough array ni kita boleh gunakan. Sebelum kita gunakan rough array ni, basically what we need to do is to convert uh, this uh, characteristic equation to the polynomial form. itu uh, into the, kita kita expandkan this equation until we get ni, macam ni lah. S cube plus C3. S 2 plus 5S plus KP. Okay. So, we, we get this characteristic equation. We use this uh, rough array. Ralph array to determine KP. Okay. To determine KP. Basically, when you use rough array, make sure that there are columns ah in rough Ralph array ni. Ada column-column. Contohnya, ini column yang pertama. Uh. Ah. Ini column yang pertama. Ini kolom yang kedua. Okey. Bila kita nak gunakan roh array, kita letakkan uh, pada sebelah sini. Dia punya operator apa nama dia punya apa? S lah. Uh, s cube dengan menurun uh, S3, S2, S1, S1, S0, S0 lah, S cube, S square, S1, S node. s zero lah. Dan untuk kolom yang pertama, mula-mula kita tulis yang ni dulu. Kita tulis satu because untuk uh, S3 ni ada satu kan. Okay. Then kita tulis yang bawah ni. Yang kedua S2 ada enam. Enam eh. Uh, perkali untuk S2 ada enam. Enam tuliskan enam kat bawah untuk S2. And then untuk yang ni, lima ni kita tulis dalam kolom yang kedua. Kita tulis dalam kolom yang kedua. Begitulah seterusnya, KP ini kita tulis dalam kolom yang kedua juga untuk S square. Okey. Untuk dapatkan yang bawah ni, sebenarnya yang ni dalam kolom satu sebenarnya. Dalam kolom satu saya tulis balik lah. 30 tolak KP. 30 tolak KP bagi 6. Merah. Alamak so 6 darab 5 untuk untuk bahagian sini untuk kolom yang ni kita darabkan sebelah sini dulu 6 darab 5 30 tolak dengan 1 darab kp bahagi dengan 6 hm bagi dengan 6 okey macam tu and then we will need to solve for the first column. we need to solve for the first column. Eh? we need to ch check the first column of rough table. what value of kp that sustain occasion will occur? normally, we solve for this equals to zero. okay? we solve for this uh, s1 equals to zero. so that we can get kp. Itu, try to go to rough, rough table lah. other youtube videos, lah, uh, you can. Watch the videos for to understand. But basically, in this case, we can uh, make this equation equals to zero so that we can get KP, the gain, the proportional gain, which is equals to uh, thirty in this case. So we get this KP equals to thirty. And actually, this thirty is the critical gain. The critical gain, eh? Critical gain, meaning that at this critical gain, we should expect that our response supposed to be marginally stable, marginally stable like that. And uh, we uh, represent this as KCR. So dapat dah satu dia punya parameter KCR kan? So, the, the first parameter we got it, which is the critical gain KCR equals to 30. So, with the gain of Kp set to KCR, which is equals to 30, then we can just substitute. KCR ni, substitute dalam equation tadi lah. Dalam uh, characteristic equation tadi. And then we get this. The characteristic equation becomes tambah yang ni saja. Ya. S cube plus 6S square plus 5S plus 30. Which is 30 is the KCR ataupun critical gain. Untuk dapatkan marginal stability like this. Okay, So once we got the uh, characteristic equation with KCR uh, substitute in this equation then what we need to do is to find the frequency of sustained oscillation. Tadi kita dah dapat dia punya proportional gain ya uh, critical gain. Now, we want to determine the frequency omega, okay? Frequency pada masa dia sustain oscillations tu, okay? Uh, at during the sustain oscillation, suppose that it will be at the constant frequency lah, at a particular frequency. Then to solve for the frequency, basically we substitute sebab s ini adalah sebenarnya sigma plus j omega, kan? the real part and imaginary part eh? as we have established in our uh, discussion eh? previously in the previous topic eh? sigma ni dia, dia represent damping eh? damping sama ada dia nak turun dengan laju ataupun dengan slow macam tu okey uh, untuk bahagian j omega ni Dia represent dia punya oscillations lah ha huh? dia punya repetitive signal okey So we don't want the sigma 1, the real part 1. we just uh, penama, substitute s equals to j omega in this characteristic equation, then if, when we solve for it until uh, we get what is the omega which is in this case omega is uh, 2 per eh, which is square root of 5 okay?

then once we got the omega, which is the frequency during the sustained oscillation. Uh, once we got the frequency, of course we can calculate the period. Okay. Calculate the period. So we want the period. This is the period. PCR. We should know the frequency. Uh, we should know the frequency to define to determine the period. We should know the frequency to determine the period, so that we can just use two pi divided by omega to determine PCR. So here we get PCR equals to two point eight zero nine nine, and also KCR how much? KCR is thirty, and PCR is two point eight zero nine nine. So, uh according to the second method of Ziegler and Nichols, once we got KCR and PCR, it is easier just need to follow the table, the equation in the table. If we want to determine the PID, then we should uh determine KP, TI and TD. Eh? Kalau kita nak PI controller saja, kita determine untuk dua ni sajalah untuk PI eh untuk PI so yang ni untuk PID eh alright so we have now uh, determine the KP TI and TD which is this is the initial parameter based on the rules provided by Ziegler Nikov the initial parameters that we expect that when we do the testing when the when we observe the response of the system we will get the uh, stable system lah right so from this uh, parameters of the pid so we have already know that the uh, transfer function of the our pid controller is gc of s kp Uh, dalam kurungan plus 1 over TIS plus TD which is the derivative uh, integral part and proportional part huh? Okay, so substitute all of the values suggested based on the calculation following the Zegelin equals second method tadi masukkan dalam equation ini untuk determine the transfer function of the PID controller, transfer function of the PID controller so that kita dapat lihatlah dia punya characteristic in terms of poles and zeros. Remember that uh, for, the, uh, for the transfer function, we determine the poles and zeros to know the, untuk tahu dia punya Lokasi manakah yang bersesuaian untuk in terms of stability kan. Ha, kalau poles itu berada pada sebelah negative real axis ini. Maknanya sistem itu adalah stable lah. Okay. Okay. Itu maksudnya kita tentukan poles and zeros. Ha? So zeros meaning that oscillation. Ha? Zeros means oscillation. So. Kita determine dia punya PID controller punya poles and zero Based on the succession of uh, KP, TI and TD tadi. Then we get uh, this particular PID controller with that given gain tu. With that given parameters itu. Uh, it has the pole at the origin. Eh? It has the pole at the origin. Maknanya pole ada kat situ. Satu and also it has two zeros at s equals to negative 1.4235 negative 1.4235 itu berada lebih kurang kat sini ada dua biji bulat ada dua biji bulat sebenarnya maknanya ada dua zeros kat sini ada dua zeros ha so ada dua zeros so dua zeros satu pole kalau kita buat root locus basically uh, salah satu akan pergi ke zero tu kan and then untuk satu lagi suppose that dia datang daripada infinity dia pergi ke zero tu juga kan so dalam point-point dalam root locus itu sebenarnya point yang stable boleh pilih mana-mana location mana-mana huh? location di antara dalam root locus itu untuk dapatkan uh, response yang stable In this, in this case, uh, kita suggest uh, seperti yang disuggestkan dalam, uh, based on the ziegler nichols punya tuning rules ini dia suggest pole location pada yang ni negative 1.4235 dan juga, uh, sorry, zero's location, uh, zero's location at negative 1.4235 and pole's location at S equals to 0, right? Then, once we got uh, the controller equation ini adalah gc of s ha? based on the uh, pid controller tadi yang kita dapat kp berapa kp 18 1.405 0.35 18 1.40 0.35 kan kita dapat kp ti and td based pada ni kita dapatkan dia punya transfer function of the PID controller then we come back to this uh, earlier uh, apa nama control system uh, plan sama sajalah yang ni berubah lah sebab kita dah dapatkan parameter dia kan so yang ni berubah kita uh, just masukkan saja dia punya tu represent it The transfer function of the PID controller ini. So bila kita dah dapat dalam bentuk ni, then we can use the computational method lah. We can use the computational method. For example, the simplest one is by using MATLAB. So meaning that in industry also, uh, when it comes to uh, tuning of the PID controller, controller, uh, instead of other type of software, you still can use MATLAB. So it is quite useful to use MATLAB even uh, not only when you are in during your study also, but uh, not only during your study but also when you becomes engineer whatever so the tech, uh, technical staff and any the yang uh, menjaga okay so start from here once you got this sort of uh, control system block diagram with the determine. the, the suggested value of KPT, I, and TD tadi, we got this uh, control system block diagram, then we can solve this and observe dia punya response lah. Sama ada, tadi dia tetapkan dia nak overshoot tu dalam uh, apa tadi? Dia nak 25% eh? overshoot. Overshoot 25% saja. So, kita cuba plotkan lah kita cuba plotkan based on that uh, controller control system. This is our first design lah. Kita punya proposed design yang pertama uh, menggunakan value of the parameters suggested by Ziegler Nichols. Okay, but uh, we keep in mind that this parameters is only we can got we can get the stable lah stable response. But basically Is it meet the specification or not? Then we should further investigate. Alright. So at this stage, what we do is to uh, solve for this control system first. As usual, what we do is to get the transfer function. Get the transfer function of the control system, which is that is the. Uh, Close loop negative feedback control system With unity feedback uh, As usual, we use the uh, Formula Okay, formula dia ingat tak? CS uh, Saya tulis balik lah sini, kenapa dia keluar macam ni kan? CS Bagi dengan RS Sama dengan uh, Satu Bagi dengan Sorry uh, Macam mana? Ingat lah Uh. uh, Alah, tak ingat Bukan tak ingat Yang ni, blok ni Kan dia ada feedback Okay Katalah kalau ada dua blok pun. Kan? Macam tu. Kita darabkan yang ni. Okey. Darabkan A dengan B. AB bagi dengan 1 tolak 1 tambah 1 tambah AB darat dengan C kan ha, itu dia punya formula lah ingat tak ha, formula dia Okay uh, so KP block ha, dalam formula ni ini adalah bukan KP block ah ha, ini adalah GC of S with that parameters tadi darab dengan Pelan. okey bahagi dengan 1 tambah controller darab dengan Pelan. okey clear ha? sebenarnya ada lagi darab ni darab dengan pelan. darab dengan 1 sebab apa sebab unity feedback eh uh, So, controller ni unity feedback. Satu. So, dengan satu lah. Sebenarnya so, lah. Okay. So. Pada balik Once we get this transfer function, ah uh, we do analytically solve for this transfer function until we uh, arrive to a, a more simplified polynomials. ah uh. simplified polynomials so that we can do the plot in MATLAB so basically this is cs over RS cs over RS which is if uh, this transfer function has already been converted to a to an open loop Uh, block diagram like this lah So what you see here is The something inside this block Okay huh? Block reduction Ingat eh huh? block reduction So once you got This sort of uh, Open loop Single block transfer function uh, Open loop single block uh, Control system like this huh, Bila kita dah dapat Dalam bentuk ni kita boleh apply dia punya uh, apa yang disuggest dalam ni ya. Mana uh, dah? Ha uh, ni. Bila kita dah dapat dalam bentuk ni, kita boleh apply dia punya impulse response ni. Step input lah. Step input. And then we'll see the impulse response at the uh, output of the plant lah. Eh? Okay. So. Mana dah? Mana dah tadi? Ah. Uh, once uh, we convert it to. Ah. Uh, when well, we get this sort of equation. Which is uh, simplified for polynomial with numerator and denominator here. Then. Actually this. Uh, Transfer function is a single block diagram like this lah. Okay. Then what we do is to apply the impulse or the step input so that we can observe the response. Alright. So, adakah kita dapat respond yang desired tadi? Dia nak 25% overshoot kan? Dia nak 25% overshoot. Adakah kita dapat 25% overshoot itu? sini. Then kita kena check lah. So we can just do it, do the plot using MATLAB. Just make su make sure that you have MATLAB. So basically just include the daripada pony tadi numerator dia, numerator value itu masukkan numerator value 6.3223 uh, untuk s square plus 18 s plus 12.811 ah then dia punya denominator s power of 4 6 cube 6s cube 11.3223 a square plus 18 plus 12.811 12.811. so we define the numerator and denominator kat sini values dia uh, then we use function step ah eh? kita menggunakan function step untuk plotkan dia punya step response lah then what we do is yang ni ada dalam textbook ah eh? what we do is to run this code until we get this ha kita dapat ni lah. so once you got this ha ni kena perhatikan betul-betul ah -betul. once you got this plot in matlab sebab saya nak akan saya akan bagi assignment nanti once you got this plot in matlab what you need to do is to click on data cursor ni click on data cursor then check betul tak amplitude dia tu Uh, berapa persen, kita nak tahu berapa persen kan suppose that in this case as you can have a check in the uh, textbook as well, dia punya overshoot for this case for the first case suggested by the second method uh, of the Zilli-Nikos itu, dengan menggunakan parameters yang dia suggest itu kita dapat overshoot 62% so adakah ini memenuhi kriteria tidak ya. Because uh, what we need to fine tune later is to get the overshoot of approximately 25%. Okay. So, this is not a satisfactory result lah. So, bila awak bagi kat manager, ini uh, control parameters uh, kita kena ubah dan ha? uh, dia check hmm. tak jadi ni. Daddy, dia tak nak, dia pun reject then awak kena buat balik, engineers kena buat balik and then submit the report again ha. so jangan tersalah dekat power plant tu salah sikit, salah temperature salah apa sikit kan, dia akan effect the production lah okay. so you get 62% 62% is uh, uh, quite overshooting lah, lebih sangat lah, lebih daripada 40% So, dalam question tu, dia suggest kalau you dapat 40% and above, then you need to do the uh, further tuning of the PID controller. Okay? So, that is what you can do in MATLAB. Just put the code, just simple code and then run it. Then you will get this sort of uh, response uh, at the output uh, of the transfer function itu dapat response macam ni dan check dia punya overshoot itu berapa persen. So in this case we've got the not satisfa satisfactory result, huh? because we got overshoot of 62 percent. What we need huh, is to the target overshoot approximately 25 percent. Okay, so that is the first attempt huh? that is the first attempt that we, we have calculated assuming the PID controller that have these parameters huh? KP18, TI1.405, TD sama dengan 0.3512 kan? Okay. Dan dia punya transfer function pun yang inilah. Okey, kita dapat 62%. ah. Ha? Secara ni pun boleh. Sini. Okay, sini. Okey, what we need to do later is to fine tune. Ha? To fine tune. So, We proceed to our second attempt. Eh? Proceed to our second attempt. We try to uh maintain the KP value. KP value sama, KP value sama, kita cuba ubah TI. Ha, huh? TI ni melibatkan uh, settling time, eh? settling time lah. Integral tu kan. Integral means uh, dia punya uh, dia punya apa? area under the curve ni kan integral kan kita kita cuba increase kan yang ni adakah settling time itu uh, maknanya overshoot tu dapat dikurangkan alright so in this case we try to increase Ti and ed proportional gain ni kita make it uh, kita tidak ubah huh? no change huh? this is no change but Ti and td itu kita cuba increasekan daripada value yang asal. Then uh, we repeat what we have done previously. We repeat uh, basically once uh, we, we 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 arrive, uh, once we we assume that we have these parameters substitute in the uh, PID controller transfer function. Okay substitute in the pid controller transfer function then uh, rearrange this equation to check ah eh? uh, dia punya pole sekarang ni kat mana pula kita nak test tadi pole dia pada <coughs> sorry saya sebut pole salah sebenarnya dia punya zeros lah pole uh, remain at zero lah pole remain at zero but dia punya ah ha, keliru sikit ah eh? saya sebut. pole tadi dekat zero zeros dekat kat mana tadi ya zeros tu mana zeros satu point dua tiga lima negatif satu point dua tiga lima kalau tengok kat sini pole location sekarang dah berubah satu point ke kosong negatif kosong point enam ah dalam kes ni dia shift sikit lah. Eh? Dia punya zero location tu, zero location ke negative 0.6, negative 0.6. So based on this uh, transfer function of the PID controller, we do the same thing lah. Eh? We do the same thing, which is we follow the procedures as uh, as we have done this before. Maksudnya kita dah dapat transfer function dengan dengan uh, zeros location tadi. Ya. Yeah. Dan kita buatkan power plan macam ni. dan convert ni sekali lagi. Convert sekali lagi lah. Sehingga kita dapat dalam bentuk ni. Dengan suggested new value of parameters tadi. Kita dapat dalam bentuk this polynomial. Then once we get this Uh, apa nama uh, this polynomial form eh? Uh, we have the numerator and denominator tu, so that we can do it again in matlab can do it again in matlab so that we test it then kita dapatkan yang ni ya uh. kita dapatkan plot yang macam ni so tadi <coughs> tadi yang yang ditunjukkan tadi Yang macam ni kan So kita nak dapatkan plot yang Dia naik Dan turun terus Dia naik Mungkin tak sampai dekat 60% lah Dia sampai berapa persen je Okay Dia naik Terus turun Simply dia macam ni lah ha, Simply that That sort of ha, Macam ni Unit step response ni dia nak sampai hampir 20% lah, 18% macam itulah ok, 18% overshoot but so, we got this 18% but still this 18%, 18 ni bawa sekali lagi report ni kepada manager you engineer, bawa sekali report ni kepada manager hmm, manager check 18% is i don't want this, dia kata uh you need to do is to do it again do the calculation again get very close to 25% overshoot make sure it is uh, kalau dapat exactly lagi bagus ni lah. alright so 18% lagilah a uh, kita kata sebab bila 18% itu dia melibatkan delay time ya delay time yang mungkin tak tak memenuhi kriteria juga. Uh, kalau dia naik cepat sangat, delay time dia okey tapi overshoot pula. Macam tu. So Okay. So ada kriteria-kriteria lah kita nak tengok kat respons ini. Dalam case ni dia nak tengok overshoot saja. So bila kita dapat overshoot ni kita masih lagi tak puas hati then what we do later is to again adjust huh? again adjust our PID controller fine-tune it now uh, what we do is we suggest another uh, KP value which is the increased value of KP <clears throat> but uh the pole uh, sorry the zeros location is still the same huh? zeros location is still the same just we we uh, increase the KP. So, pada attempt yang ketiga ini, until uh, finally we got uh, 20, 28% of overshoot, meaning that at this time, we can consider it uh, acceptable lah. Uh, bawa sekali lagi kat manager. Uh, manager kata, okey lah. Okey. Uh, okey lah. Tak payah buat OT ke. Eh? Tak payah buat overtime. Just boleh balik, balik lah. Okey, esok kita fine tune menggunakan parameter ni okay ha. so bila kita dah dapat ni inilah yang satisfactory result eh, yang dikatakan satisfactory result eh, which is the overshoot uh, we got the overshoot which is very close to the specification eh, that is needed so basically what Ziegler Nichols do apa yang dia tinggalkan ilmu kat kita tu untuk memudahkan kita okay bukan nak menyelesaikan masalah kita eh Okey, apa yang researchers buat tu sebenarnya dia memudahkan kita untuk kita sesuaikan dengan apa kita punya ni lah. Right? So basically Ziegler Nikos tuning rule itu has been provided as a starting point uh, for us to refer to get our stability tu dalam kita punya kriteria yang kita nak, spek yang kita nak. Then actually it depends on the it depends on the requirement of our system lah uh, bukan requirement of our boss eh requirement of our system okay so we fine tune it until we get the uh, apa nama combination which is in this case uh, 39 4KP uh, TI 3.077 and TD 0.7692. Okay. So that's it. That's all for the discussion related to example 8.1. Uh, I have just shown you how to plot uh, to plot to use MATLAB to plot the polynomials. Uh, if you have the polynomials and then you can do the step response, the unit step response macam like ni. Okay, just by simple coding then do the plot like this. Uh, in your report, make sure that uh, Biasanya Apa yang saya buat adalah Saya menggunakan snipping tool ni je uh, Biasanya saya menggunakan Snipping tool ni uh, Kita boleh crop je Kita boleh crop Dan savekan Kita crop dan savekan lah And then kalau you nak label Make sure you label betul-betul lah uh, This is 60% Yang ni saya roughly buat macam ni je lah Uh, actually this is not 50 This is 20, uh, 62 kan Okay 62% And then Untuk pastikan you punya Result ni original Okay original it is executed By you Kalau kawan minta you bagi itu you punya hal lah ha. Kalau nak pastikan You punya result ni original Make sure you put some sign lah Okay Ini siapa punya Uh, ini Anis Nabila sebenarnya. Ha, uh, tulis Anis. This is Anis punya graph. Huh? Uh, bila you crop Anis punya graph, orang lain tak boleh uh, apa uh, deplik, apa curi, apa nama uh, gunakan lah punya result ni kan. Tapi student ni biasa je kadang dia share je. Tak apalah dapat markah sama-sama kalau kalau rendah sama-sama rendah. Kalau tinggi sama-sama tinggi. Kalau student tu buat salah ada tinggi then sama-sama uh, sama -sama terjemlongkang. Okay. So we have finished this. Uh, I would like to start the recorder uh, because I need to to continue another another discussion. We have another 30 minutes. Lah. Okay. Saya so stop start ni dulu ya. Start recording.